Miks on nii, et ka 2021. aastal on meil Tallinnas sadu lapsi, kes jäetakse oma perekonna poolt sõna otseses mõttes ilma hooleta? Tallinna laste turvakeskusesse satub igal aastal muret tekitavalt palju lapsi. Vahel põgenevad lapsed ise kodust, vahel aga unustatakse laps lihtsalt tänavale mängima. Turvatunne ja kodusoojus ei ole kahjuks mitte iga lapse jaoks tavapärane reaalsus. Igal aastal jõuab Tallinna laste turvakeskusesse üle 100 lapse. Põhjused, miks lapsed sinna sattuvad, on erinevad, kuid alati väga keerulised. Minu peres oli alkoholism ja koduvägivald 7 aastat. Iga päev käis politsei, ema peksti, ma elustasin enda ema mitu korda ja ma ei jäänud kodus olla. Ja siis ma sattusin... Ma olin 9-aastane ja ma sattusin juba Koplisse ja ma hakkasin tänava elu tegema. Ma magasin vihmas, lumes, ma ei saanud hakkama endaga. Turvakodu oligi üks koht, mis nagu aitas mind. Tallinna laste turvakeskuse Lilleküla üksus avas uksed aastal 1993. 28 aasta jooksul ei ole probleem, et lapsed end kodus turvaliselt tunda ei saa. Meie ühiskonnas kübekestki raugenud. Ma tulin 97. aastal siia majja turvakodusse praktikale. Erialalt olen psühholoog ja tegelikult ma mõtlesin, et 2-3 aastat veel ja turvakodusid ei ole vaja. Et kõik lapsed on õnnelikult kodus. Aga tegelikult on läinud need probleemid, millega lapsed meie majja üldse satuvad, pigem selliseks keerulisemaks. Et kui 97. aastal olid lapsed, nõnda nimetatud tänavalapsed, et neil ei olnud süüa, neil ei olnud riideid, nende vanemad olid hädas, siin Eesti Vabariik alles oli oma esimestes kasvuraskustes, siis praeguseks hetkeks on nii, et on hoopis uued teemad päevakorda kerkinud. Eriti valusad on lood, kus vanemad ei soovi last enam enda juurde. Ajal, mil sündimuse arv kahaneb, leiab üks hulk lahku läinud emasid ja isasid, et nende uues elus enam ühise lapse jaoks ruumi ei ole. Mul on hiljuti on siin üks väike 3-aastane tüdruk, kes mängis nukkudega ja iga hommikuid tema sõnad, et ema täna jälle ei tule. Et seda ikka väga kurb, sest need lubadused tegel, mis vanemad oma lastele annavad, et ma tulen homme jälle, aga lapsed juba enam ei usuvad. Ema täna jälle ei tule. Loomulikult see on trauma lapse jaoks, kui ta tajub, et kumbki tema lihane bioloogiline vanem teda ei soovi enda ellu enam. Või isegi kui soovib, ta ei taha enda juurde elama teda. Ja selge see, et sellised traumad mõjuvad lapsele, kui see laps ühel hetkel saab teismealiseks, siis loomulikult need traumad erineval moel hakkavad ka avalduma tema käitumises, mis võib olla siis agressiivsus, meelemürkide tarvitamine, koolikohustuse mittetäitmine, tänavale sattumine ja siis hakkab see allakäigutrepp nii-öelda või allakäiguspiraal hakkab pihta. Turvakodus üritatakse lastele tagada võimalikult normaalse pereelu sarnane olukord. Koos lastega õpitakse, käiakse erinevatel üritustel, neid kuulatakse ja pannakse tähele. Eelkõige on turvakodu eesmärk toetada aga raskusse sattunud peret, et lapsed saaksid tagasi koju pöörduda. Kahjuks see alati ei õnnestu. Ja ma arvan, et meil rekord, ma võin eksida, aga minu arust on 5 korda, kui laps on siia tagasi sattunud. Nii et kahjuks nii see on. Kui tegemist on ikkagi kas mingisuguse vaimse probleemiga või taaskord kas narkomaania või alkoholik, et siis need lapsed kipuvad siia tagasi tulema. Me oleme hädas sellega, et lapse vanemad võib-olla ei oska, ei tea, kuidas enda lastega ümber käia ja vanemlikud oskused on muidugi vajavad arendamist. Aga selles osas Linn teeb ka oma tööd, et pakub hästi palju lastevanematele koolitusi. 100 lapsest, kes igal aastal turvakodusse sattuvad, läheb tagasi koju siiski 80%, mis saab aga ülejäänud 20%. Kui meie näeme, lastekaitsetöötaja näeb, et paraku selle lapsel ei ole võimalik koju tagasi minna, kui perekeskkond ei ole turvaline, kui see ei ole kasvava ja areneva lapse jaoks sobiv elukeskkond, siis tõepoolest laps koju tagasi minna ei saa. Ja sellistel juhtudel lapsis suunatakse elama asenduskodusse. Tallinna laste puhul on selleks kohaks tavaliselt Tallinna lastekodu.
kuid on ka teisi lahendusi. Ühe variandina näiteks suunatakse laps hooldusperre. Mina tegelikult sooviksin, et kõik vanemad märkaksid, kui toredad lapsed neil on. Et nad oskaksid kiita oma lapsi ja tunnustada, et kui see lapseke juba peres on, siis tuleb leida aeg, et oma lapsega tegeleda. Tallinna linnas on asendushooldusteenusel umbes 250 last aastas. Abivajajaid on tõenäoliselt aga veelgi rohkem. Neid on vaja märgata nii peresiseselt koolis kui ka tuttavate ja naabrite poolt.